Wagi i ttafqen akk imusnawen, qqaren-d ur ilaq ad tẓalleḍ lɛaṣer ar ṭhur, neɣ lmeɣreb ar lɛica, neɣ ad tẓalleḍ axaṭer-nni yella yiwen ugur i yeṭṭfen, qqaren-d ilaq ad tḥewṣeḍ amek ad tẓalleḍ di lweqt-nsen. Tura yeqqim-d yiwen, atan tenniḍ di lxedma, am tagi ad d-iseqsan, atan d taxeddamt anda teznuzu ddwa, la pharmacie, ilaq tamezwarut ad twali ma tezmer ad tẓall daxel n la pharmacie-agi. Ma yella amkan akkagi d amecṭuḥ, ma ukan yeḍyeq, ad tserseḍ lḥaǧa, ad tẓalleḍ 2 n dqiqat. Wagi ma yella aql-iken i sin dinna, 2 n dqiqat. Ma yella d cci-ines, tezmer ad tṣubb akkagi, amek i qqaren akkagi, rridu, ad tẓall 2 n dqiqat dinna, tameṭṭut tezmer ad tẓall, lwuḍu yeshel, ma yella truḥ tetweḍḍa, atan ṭhur lɛaṣer, tlata, rebɛa. Yiwen luḍu. Yiwen luḍu, ṭhur lɛaṣer, ulac lmuckil. Ma yella kadalik deg iɣerbazen, yella anda deg iɣerbazen, atan akk-nni akk nesɣar, yella yiwet d taxxamt tamecṭuḥt, tẓall deg ṭhur lɛaṣer. Tura ma yella ttawil, yella i wakken ad iẓall yiwen deg umkan-is, Ṛebbi yenna-d ẓall deg umkan-is, di lweqt-is. I wakken ad nrespekti, on va respecter les horaires i d-ifka Ṛebbi subḥanu, i d-ibeyyen Ǧibril ɛalayhi ssalam. Mačči ijtihad wagi. Ur jtahden ara imusnawen i wakken ad ɣ-d-awin lweqt n tẓallit. والصلاة في وقتها, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is, xir n ddunit, akked ayen yellan fell-as. Tura, nezmer ad nesegru cwiya awal, nezmer ad d-nini, naɛam. D winna, sswal-agi, taggara-agi, Uqbel a lḥaǧ, rubbama ad d-ternuḍ winna, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef weltma-tneɣ-agi. Tura llan kra akkagi kan i d-yennan. Ma yella, atan lɛulama, atan wagi, lǧumhur, irkelli nnan-d ur iǧuz ara ad tẓall tagi amek i txeddem akka, ṭhur, lɛaṣer deg yiwen n lweqt, nnan-d ur iǧuz ara. Ad tẓall kan ṭhur. Mbeɛd, lɛaṣer-agi ifat lweqt-is, ad tẓall akked lmeɣreb akked lɛica. I wakken ad ikcem lweqt n lɛaṣer. Axaṭer tella di ssebbat-nni i d-yedker Rebbi, umi qqaren ssafer, umi qqaren matalan ciddat lmaṭer, yeɛni llan kra n ssebbat nniḍen. Ma yella yiwen ubrid akkagi kan, yiwen ubrid a lḥaǧ, qqaren-d imusnawen, ma yella lḥaǧa massa, wa ḍarura lquswa, yiwwas newwi-tt-id dagi lfetwa-yagi, newwi-tt-id, d apulisi atan di tlemmast n ubrid, ulac akk amek ay iɛeddi. Nnan-d kra n imusnawen, maɛlic ad d-iqeddem lɛaṣer ar ṭhur. Wagi si ama d lḥala vraiment, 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 ur zmireɣ ara. Tettwaḥres mliḥ, mliḥ, mliḥ. Atan acu d-nnan imusnawen, i wakken ur d-teddi ara tawwurt, belli kul win yebɣan ad d-iẓaẓ ṭhur lɛaṣer, ad t-id-iẓaẓ. Rubbama tebɣiḍ ad d-ternuḍ deg wannect-agi, a lḥaǧ. Walakin, ayen iḍerren deg wayagi-nni, taggara-agi, balak, ccetwa-agi, deg mi tebda ccetwa-agi, nesla aṭas n leǧwameɛ, yerna di temdint. Anɛam. Ẓẓulen ṭhur d lɛaṣer, jemɛen. Jemɛen. U yeɛni tagi, deg wasmi i d-tecfa yemma-s n ddunit i tmurt-agi-nneɣ, ṛṛayat am wagi ur egzistin ara. Barakallahu fik. U yeɛni yiwen ur d-yenna s-yes-sen, ḥetta walaw anda lmadhab-nni ketben-ten, ur sɛan ma xedmen-ten. Nekkni snufa-ɣ-d kra n waytmaten, ur ẓriɣ ansi d-ssuksen ṛṛay-agi, ẓriɣ lmadhab-nneɣ, wallah ma yegzisti. Ulac, nasa. Yeɛni, ḥetta lmeɣreb u lɛica-agi, s lḥerṣ balak i taddart, adfel, ayen tagi d tafent tawwurt, walakin i temdint, d tamsalt nniḍen, uɣalen aytmaten kan akka d ciṭuḥ, ad d-neqqi kan ciṭuḥ n tmiqwa ugeffur, aya nejmeɛ. Umbeɛd, ur yeqqim ara lmeɣreb d lɛica. Tuɣal ṭhur d lɛaṣer, a bu lmumnin. Barakallahu fik a lḥaǧ. D ṛṛay-agi, lɛibad, imɣaren-nneɣ ugin ad ẓallen. Akin imɣaren-nneɣ ṭṭfen tagi, tagi, ur tt-nnufa ara, wallah ma nxedm-itt. Wallah, gguman ad ẓallen. Tagi, a lḥaǧ, barakallahu fik a lḥaǧ. Ula qqar ad d-neldi tawwurt, amek i d-nenna, i kra n ṛṛayat, ṛṛayat ur yellan ara dagi, u ṛṛay nniḍen iṣeḥḥan yella. Af ayɣer, iwacu? Tagi, ama d-iniḍ d yiwen, ad yexdem lfitna, mbeɛd ad yendem fell-as. Ad yuɣal di nndama. Axaṭer-nni yella ṛṛay iṣeḥḥa. Ad teǧǧeḍ ṛṛay iṣeḥḥan, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ yiwen n ṛṛay nniḍen, ula ma yella ṛṛay-nni. Walakin ṛṛay-nni ula ur yentacer ara dagi, ula ḥedd ur t-nettwali ara dagi. Ṛṛay-agi, lafḍel yiwen ad t-yeǧǧ. Af annect-agi, fi lḥaqiqa, amek i qqaren akkagi tura, ilaq ad nẓer belli ma yella ṛṛay yelha, iṣeḥḥa, igerrez, yesɛa ddalil-ines, ur d-nettawi ara yiwen n ṛṛay nniḍen, i wakken ad nessexleḍ tamsalt, i wakken ad nawi lfitna di lǧameɛ, i wakken, awal-agi d-tenniḍ, atan nenna-t-id, ǧumhur lɛulama, mačči kan Limam Malik, ǧumhur lɛulama, yurk l'a'imma, ula d l'a'imma l'arbɛa, tuɣal ar ɣur-sen, qqaren-d ulac, ur tettqerribeḍ ara lɛaṣer ar ṭhur, ulac, illa lasbab-nni d-ifka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella yiwen d amsebrid, ma yella yiwen, amek i d-nenna zgelina, atan ageffur mliḥ, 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 ur tezmireḍ ara, yesqrab-d lmeɣreb lɛica, ixdem-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama ad d-yawi yiwen lḥadit, yiwen, أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين، يعني، بين صلوات-agi بلا عذر, wagi yiwen lḥadit i d-nenna. Walakin lɛadda, amek tella, amek tleḥḥu, ilaq ad netbeɛ. Ama lɛamma, u laḥadit amek i ṭebbqen aṭas, amek i tmettin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, est-ce que d wagi i yella yettabaɛ Ṛṛasul neɣ ala? Ad d-tafeḍ mačči d wa. Ad netbeɛ ayen itbeɛ daymen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči lḥaǧa i yexdem yiwwas, balak yella lɛuder deg wannect-nni ur neẓri ara. Balak yella ḥaǧa, wagi, mačči s yiwen n lḥadit ad d-tawiḍ ḥukm fiqhi. Fa lɛulama imeqqranen, imusnawen, lfuqaha, mačči ur ẓran ara lḥadit-agi, ẓran. Walakin nnan-d akka, amek i d-nniɣ, ur yeǧuz ara ad nqeddem ṣṣalawat-agi bila ɛudrin cerɛi. Leɛdar-agi, yerna srekḍen akk tturat yellan s leqrun, ad sɛeddan, snulfun, tuɣal am akken ad yuɣal snulfu d la mode. Akken kul seggas ilaq ad nelfu lḥaǧa. Neṣṣeḥ. Ɣ-yehdu Rebbi, amin, amin. Swal i d-iteddun d wiyut weltma.